huzurlarınızdayız. Kimle birlikteyiz? Ünlü astrolog İpek Canbulat'la birlikteyiz. İpek hoş geldin canım. Teşekkür ederim. Hoş bulduk Bilal abicim. Nasılsın? Bugün hafta sonu biliyorsun. Hafta sonu olduğu için insanlar aslında çok mutlular. Çünkü senin oraları şimdi dolar taşar Bodrum, Çeşme, Bodrum. Herkes Cuma'dan gidiyor Evet, tatillere. doğru. Haberler sen de sen anlat. Çok yanmışsın, harika olmuşsun. Ne yaptın? Denize mi Teşekkür girdin? ederim. Denize girdim tabii de ben daha ziyade bahçede dolaşırken yanıyorum. Normalde güneşten kaçınıyorum yani doktorların tavsiye ettiği gibi çıkmıyorum. Doktorlar da çıkmayın diyor zaten. Belli değil. Son zamanlarda güneş bir acayip çıldırdı. Zararlı olabilir ultraviyole ışınları. O yüzden kaçınıyorum canım. Sen denize giriyorsun tabii. Kıbrıs'a Yo, kaçıyorsun ben artık. hayır ben girmiyorum. Hiç ben Kıbrıs'ta 12 sene kaldım girmedim. Öyle Zaten bu mi? mevsimlerde de Kıbrıs'ta ben bu mevsimlerde de genelde soğuk yerleri tercih ederdim. Böyle Karadeniz'e falan giderdim. Yaylalara, ovalara. Oraları daha serin, daha güzel oluyor. O yüzden dolayı Kıbrıs'a da gitmedim. İstanbul'da yazlıktayım, Çınarcık'tayım ama dışarıda çıkmayı düşünmüyorum. İnanılmaz bir sıcak. Anlatılır gibi değil. Klimayı yine açtım, evde oturuyorum. Akşama kadar öyleyim. Bak şu an esiyor mesela Bodrum. Arkadan yapraklar Görüyorum, kıpırdıyor. görüyorum. Begoniller uçuşuyor havalarda. Görüyorum. Evet, evet şu anda iyi ama gündüzleri öyle bir sıcak oluyor ki durulur gibi değil. Yani burada oturup yayın yapmak gündüz imkansız. Ama işte ancak bu Anladım. saatlerde. Peki, peki dostlar. Günün magazin gelişmeleri ve günün ilginç gelişmeleriyle karşınızdayız. Banu E, kom- Caner Süreyya Diker. Merhabalar. Caner'cim merhabalar canım. Esiyor İzmir'de. Aman sıcak esiyor abi diyor. İzmir'i düşünemiyorum. İzmir de felaket sıcakmış. çok, Giriyorum. çok, Ya. çok. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen yayınımızı tıklayın ve takip edin. Yani üzerine biraz beğeni atarsanız e, yayınımız daha çok güç kazanır o açıdan dolayı. Caner'cim Evet. hoş geldin. Evet arkadaşlar, komedyen Deniz Göktaş tutuklandı. Dün yurt dışından geldiği zaman havalimanında, İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınmıştı komedyen Deniz Göktaş. Hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından dini değerleri aşağılama ve Cumhurbaşkanı hakaret suçlarından soruşturma açılmıştı. Bugün hakim karşısına çıktı ve yargılama sonucunda tutuklandı komedyen Deniz Göktaş. Cem Yılmaz bugün bir başka komedyen Cem Yılmaz'la bugüne kadar paylaştığı ne varsa X platformunda yani Twitter'da hepsini sildi. Bu da manalı bulundu, anlamlı bulundu ama Cem Yılmaz bir açıklama yapmadı. Şundan dolayı sildim diye. Kimileri diyor ki korktuğundan dolayı neyi varsa sosyal medyada sildi. Kimileri de diyor ki Deniz Göktaş'a yapılanı protesto için sildi. Protesto. Protesto için silmek ne demek? Bana çok manalı gelmedi. Keşke bu konuda Cem Yılmaz bir açıklama yapsa da niye sildiğini söylese. Peki ilginç konular var, ilginç haberlerimiz var. Hande Erçel ile Mert Ramazan Demir aynı projede mi oynayacaklar? Bunu konuşacağız ve eğer böyle bir şey gerçekleşirse nasıl olur? İpek Canbulat'a soracağım. İpek iki oyuncuyu da yakından tanıyor. Hem Hande Erçel konusunda hem Mert Ramazan Demir konusunda nasıl olur, hayırlı olur mu? Bir de proje başarılı olur mu tabii her şeyden önce. Evet, bunu konuşacağız ve sizlerin çok sevdiği Akın Akınözü'nün partneri Bosna Hersekli Meryem Silyak isimli bir oyuncu oldu. ATV'de, hadi bunu konuşalım. ATV'de yayınlanacak Aşk ve Taht dizisi çok iddialı bir dizi. ATV'nin yeni sezonda en iddialı dizisi diyebiliriz arkadaşlar. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat'ın hayatı söz konusu bu dizide. O canlandırılacak ve Alaaddin Keykubat'ı Akın Akınözü oynayacak. Bu Meryem Silyak da çok güzel bir kız. Bosna Hersekli oyuncu da onun partneri başrolde olacak. Bu rol için Afra Saraçoğlu ile görüşüldü ve anlaşılamadı. Taraflar anlaşamadı. Pınar Deniz'le görüşüldü. Taraflar anlaşamadı.
E, 9 Mart doğumlu. 9 Mart. Balık burcu. Balık burcu. Kim o? Kız E, mı? bu kız 9 Mart doğumlu, 26 yaşında. Balık burcu mu? Nasıldır balık burcunun özelliklerini bir söylesene lütfen. Bu dönemin en parlak ve aynı zamanda kararlarına sahip olacak. Uzun zamandan beri durgun, uzun zamandan beri böyle bir rolantideydi ama tam gaz hedeflerine ulaşıyor şu aralar balıklar. Özellikle iş hayatıyla ilgili bütün engelleri ortadan kalkıyor. Temizdir, duygusaldır. Genelde aşk hayatından hep muzdariptiler. Ama yakın bir zamanlar içerisinde hep benim danışanlarımdan da öğrendiğim, aldığım bilgilere göre balıkların hep böyle bana davetiye gönderiyorlar. İşte evlilik davetiyeleri, nişanlar vesaire. Balık burcu temizdir ya. Denizde yaşayan bir balık ne kadar kötü olabilir ki? Olamaz yani. Ben biraz burçları da özdeşleştiriyorum yani gerçek hayvanlarla. O yüzden dolayı valla mesela kendim boğa burcuyum. Boğa ile özdeşleştiriyorum. Hani bunda kötü bir şey yok. O yüzden dolayı çok teşekkür ederim Caner. Sağ ol, var ol, eksik olma. Ama Siheyda çok teşekkür ederim. Merhaba kardeşim. Peki şimdi ama balık demişken, sözünü kestim, buradan devam edeceksin. Unutma lütfen. Buraya yo, girmem lazım. Balık burcundan bahsediyorsun ama bugün balıklarla ilgili şok bir haberle karşılaştım. Yani gerçek balıkla ilgili. Onur Akay'la konuşuyorduk telefonla. Onur Akay dedi ki dün akşam Akçay'da sahilde Bilal abi arkadaşlarla sohbet ederken baktım gençler balık tutuyorlar misineyle, oltayla. Çocuklar bana verin bir de ben tutayım, bir de ben asılayım dedim. Hiç balık tutmadım yıllardır abi diyor. Geçtim diyor oltanın başına. Bir baktım sarsılıyor. Çocuklar koşun balık geldi. Hemen geldi çektik diyor. İnanır mısın şöyle bir köpek balık diyor. Şöyle bir ince uzun balık diyor. Çocuklar demiş ki abi bu köpek balığı. Lan ne köpek balığı, nasıl köpek balığı? Balıkçılar koşmuş gelmiş bu köpek balığı yavrusu demişler. Yayınladım story'de. Düşünebiliyor musun? Akçay'da Onur Akay'ın oltasına, misinasına köpek balığı yavrusu takılmış. Böyle Ama gerçek fotoğrafı onun var. orada zaten böyle bir durum var. Hep tehlikeli Çok oldu. şeyler. Pitbulllar, köpek balıkları. Korkarım yani timsah mimsah çıkmasın karşısına. Onur'u gönderme Tayland taraflarına falan. Gitmesin. Ya Onur Akay'ın hakikaten bak bugün aynı şeyi düşündüm. Nedir bu yaşadıkları? Bak Evet. hakikaten biliyorsun iki sene Tehlikeyle evvel karşı karşıya iki gün farkındaysan. evvel Evet de deniyor bunları. evet 2 gün evvel Kadir Doğulu'nun fanları tarafından dövüldüm demişti. Hani bir yumruk falan yemişti. İddiasına göre onu yapanlar Kadir Doğulu'nun Neslihan Atagül'ün kocasının fanlarıydı. İddiasına göre Onur Akay'ın. Yani çok kötü dövülmüştü. Sonra işte bu pitbull konusu. Sonra bir kalp krizi geçirdi. Nedir bu? Bir de şimdi köpek balığı Tehlikeye yavrusu. atıyor sürekli. Bir şeyleri yani Onur çok iyi niyetli bir çocuk. Herkesi kendi gibi biliyor. Çok saf yönleri var ve çok duygusal, naif, hassas. Onur'u ben geçenlerde de böyle bir telefonda konuşurken gerçekten e, çok böyle insanlara iyilik yapmış, fedakar ellerini uzatmış herkese ama hem insanlardan darbeler yemiş hem de dikkat edin hep tehlikeler çıkıyor karşısına. Pitbull çıktı, ısırdı, çocuk ölümden döndü. Bir et Evet. hastalığı var dediler vesaire. Şimdi yani alaka, sen şeydesin, ne deniyor oraya, Ege taraflarındasın. Akçay, evet Marmara Denizi'ne çok yakın. Akçay'dasın, oltayı atıyorsun, kel alaka, köpek balığı geliyor. Vardır burada da, ona ben bakarım bu hafta içinde. Bakacağım ben ona çünkü vardır bu işte de bir hikmet. Çünkü neden? Neden yani bir başka bir balık gelmiyor? Biliyor Gördüm. musun? Evet, kendi de paylaştı. Neden? Yani burada bir mesaj var. Köpek balığı. Nedir? Yani bir köpek balığı yavrusu şöyle bir şey takıldı. Yani şok oldum ben ya. Onur Akay'ın Instagram sayfasında da yakından bakmak isteyenler görebilirler. Şok oldum ben ya. Korkmamış mı peki? Ne yapmış sonra onu? Kahkahalar atmış, gülüyor. Gülüyor. Onur Akay'ı biliyorsun sen. Bir de onunla ilgili şarkı şiir de yazmıştır o. Kısmet bu diyor. Kısmet, kısmet diyor. Böyle kısmet mi olur ya? Ya alem ya Onur Akay. Hidayet, Hidayet.
Notlardan biri uçtu da Ya rüzgardan. bir şey söyleyeceğim. Onur sanki ben Boğa burcu diye biliyorum Onur'u. Benimle aynı burç olduğunu biliyorum. Çünkü birkaç defa öyle bir şey konuştuk. Mesela bana da öyle şeyler oluyor. Tehlikeli şeyler. Gerçek. Aa, Tabii canım, oluyor olmuyor değil. İnan oluyor. Çok enteresan şeyler oluyor. Mesela ben Kıbrıs'ta en korktuğum şey hayatta yılan. Kıbrıs'ta yürüyorum, denize gidiyordum. Bugün de dedim yürüyeyim. Bir ara böyle spor yapıyordum, bisikletle falan gidiyordum. Yürüyeyim dedim. Yürürken bir baktım ki Magosa'da, o Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin asfalt yolda, Salamis yolunda, sen de 3 metre, ben diyeyim 6 metre. Bir yılan. İnanmazsın, inanmazsın Bilal abi, ya istemediğim şey nasıl benim karşıma çıktı? Ve ben çok büyük bir travma atlattım, biliyor musun? Ben yılandan çok korkuyorum. Kıbrıs'a yazın gitmem. Bütün bakla tarlaları, enginar tarlaları, oranın meşhur bir yılanı var. Gufi yılanı. Bak, kara yılan zehirsizdir ama. eyvah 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 Pencerek eyvah. yılanı diye böyle üçgen suratlı yılanların hepsi Eyvah çok. eyvah, güzel şeylerden konuşalım. İşte o Güzel yüzden şeylerden buradan bir konuşalım. mesaj Geçmiş var olsun. Onur'a. Geçmiş olsun. Sana da geçmiş olsun. Onur'a da Teşekkürler. geçmiş olsun. Ama Onur 28 Nisan bu arada Evet, doğum günü. Boğa burcu. Boğa burcu değil mi? Evet, Boğa Peki, burcu. Tabii 21'inde dönüyor ya. Koç'tan dönüyor. Boğa'ya. Biliyorum ben, çünkü Onur'la konuştuğumda da Onur da dedi bana. Çok özelliklerimiz benziyor. Yufka yüreklilik, affedicilik, ani çıkış sinirler, fevri davranışlar, ansızın kalp kırma. Evet, bu Meryem Silyak, Bosna Hersekli oyuncu. Daha evvel TRT Tabii platformunda Koyu Beyaz adlı bir dizide rol almış ve orada da çok beğenilmiş oyunculuğu. Taylan Biraderler yönetmeni olacak. Şimdi bu yeni dizinin Muhteşem Yüzyıl'ı da onlar yönetmişti. Muhteşem Yüzyıl'da Meryem Uzerli, yurt dışından gelen bir yabancı Alman-Türk oyuncu olarak Türkiye'de meşhur oldu o diziyle. Bu da yeni bir Meryem. Bunun da ismi Meryem. Ve ikinci Meryem Uzerli olabilir diyorlar. Bu da Bosna Hersekli. Çok yabancı dil bildiği söyleniyor ve iyi bir oyuncu olduğunu söyleniyor. Bosna Hersek'te şeyi bitirmiş, konservatuvarı bitirmiş sinema üzerine. Ve şu anda Bozdağ filmi stüdyolarında provalarda çalışıyormuş kız. Hem oyun provalarında, sahne provalarında hem kostüm provaları, işte makyaj provaları ekiple beraber çalışıyormuş. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat karakterine hayat vermesi beklenen Akın Akınözü ile başrolü paylaşacak Meryem. Sarışın çok güzel bir kız. Bosnalılar, Balkan kızları öyle olur zaten, bilmiyor musun? Soğuk olurlar ama. Ama güzel olurlar. Soğuk olurlar. Yani böyle nasıl anlatayım? Ben biliyorum, Saraybosna'da bir iki tane tanıdığım arkadaşım vardı benim. Soğuklar ama hepsi çok eğitimli, çok akademik kariyerli, inanılmaz tahsile önem veren böyle bir durum var orada. Kızı beğendim. Çok cici bici, çok da naif bir kız ama inşallah Allah başarısını daim etsin, ne diyeyim. Bir de çok ilginç. Burası da düşündürücü. Türk tarihiyle ilgili bu dizi, değil mi? Sizi düşündürmedi mi hiç? Destina karakterini oynayacakmış. Yok, yabancı zaten Destina. Biliyorsun Selçuklularda da Osmanlılarda da çok yabancı girerdi ya saraya, yabancı kimlikler, kişilikler, hareme de girerdi. Şey olarak da girerdi. E, Başbakan diyeceğim. E, Yardımcısı olarak sultanın girerdi. Canım be, şu kağıt uçtu. Sana zahmet versene be. Ee, Yani işte bir güzel bir dizi olur, tutar. Çünkü niye biliyor musun Bilal abi? Artık insanlar vurdulu, kırdılı, şiddet içeren dizi izlemek yerine biraz da bize tarihimizi hatırlatan, geçmişi hatırlatan, ne güzel. Selçuklu dönemini hatırlatan. Ben evet. tarihi çok severim. Gerçekten. O Alaaddin Keykubat'ı biliyorum. Bir şey 1220 dönemlerinde olan ve aynı zamanda iyi bir hükümdardı. Ama tabii yıllar geldi geçti. Lise döneminde çok okurdum. Tarihi çok severdim. Bize tekrar hatırlatsınlar. Tekrar karşımıza çıkarsınlar bunları. Bize tekrar hatırlasınlar. Evet. Ee, Şimdi tabii bir de şu var. Ee, Yeni diziler geldikçe alttan oyuncular, evet, gençlere şans veriliyor ama e,
genelde başrollerde böyle ağır dizilerde, yani yapımın ve kanalın çok önem verdiği dizilerde tecrübeli, bilinmiş isimler tercih ediliyor. İşte bak, Afra Saraçoğlu'yla konuşmuşlar, Pınar Deniz'le konuşmuşlar. Başka ağır isimlerle de konuşulduğunu duymuştuk. E, e, o yüzden yeni bir yüzün gelmesi, yeni bir yüze güvenilmesi başrol için, alternatif bir oyuncunun olması e, daha ilginç olacak. Diziyi de daha böyle renkli kılacak diye düşünüyorum. Hele bir de hakikaten rolün hakkını verir de çok iyi oynarsa, Meryem Uzerli'nin Muhteşem Yüzyıl'daki oyunu gibi Hürrem Sultan rolünü ne kadar başarılı oynamıştı. Şivesi de kaçıyordu, kırıktı. Evet. Ee, Evet. Yani Geldi. öyle olursa olabilir mi sence? Başarılı olabilir mi? Ne? Başarılı olabilir. Gerçekten olabilir, biliyor musun? O enerjiyi ben aldım. Yani Aldın şimdi mı? bana başka bir karakter deseydim belki alamazdım ama bu Bosnalı kızın hem tipini beğendim hem de böyle bizim tarihimizi kardeş ülke gibi, yani bizim tarihimizi bize tekrar hatırlatan, bu ben öncelikle yapımcısını bilmiyorum kim ama onu da takdir Mehmet ediyorum. Bozdağ. Mehmet Vallahi Bozdağ. burayı takdir ATV'de ederim bu böyle bir çekiyor. şeyi çıkarttığı için. Ben çok severim o Orta Anadolu Selçuklu döneminde, o dönemde biliyorum. Çok okudum bunu. Alaaddin Keykubat döneminde Kayseri'de doğmuş, hatta Konya'da ölmüştü. 1200'lü tarihlerdeydi. Bize tekrar hatırlatsın. İnan ben bile diziyi izlemeyen İpek televizyonun içine herhalde düşerim. Çok severim öyle şeyleri. Keşke öyle kültürel, bize böyle geçmişimizi anımsatan böyle şeylerle gelsinler. Vurdulu, kırdılı. Ben bazı şeyleri istemiyorum. Hele babam izliyor bir tanesine. Böyle hep silahlar konuşuyor. Sen de bilirsin, onun ismini unuttum. Kurtlar Evet. Vadisi. Aman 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 aman. Aman Evet. aman. Sevmiyorum Boz, ben. Kötü boz, örnek bunlar. Sevmiyorum. Şiddet içeren, benim enerjime uygun değil yani. Ama bu dizi tutacak, biliyor musun Bilal abi? Tutacak. Kız da çok güzel. Ee, ve eğitimli bir kız. Bak, akademik kariyeri de var kızın. Okumuş yani kız. Tahsilli evet bir kız. evet evet. Evet. Bosna Hersek'e ben de gittim. Saraybosna'ya. 1984 kış olimpiyatları zamanında gittim. Gazeteci olarak, görevli olarak gittim ve hayran kaldım insanlarına. Şehir zaten çok beğendim. İnsanlarına hayran kaldım. Dediğin gibi kadınlar hep sarışın, hep beyaz tenli, sarışın ve çok iyi insanlar. Ve hepsi yabancı dil biliyor musun? Ta benim gittiğim sene kaç sene olmuş bak. 40 sene olmuş. Evet. Hepsi İngilizce biliyor. Hiç bilmeyeni yine çat pat derdini anlatıyor. Çok iyi eğitim almış, kültürlü ve bizi de çok seven insanlar. E, Hayırlısı olsun, başarılı olsunlar. Yalnız Sırp kızlarının güzelliği çok konuşulur. Unutma bak. Belarus bir de Sırp kızları. Ben kızı gördüm. Dün şöyle bir Instagram'da karşıma çıktı, baktım. Hakikaten çok güzel kız. Güzel kız. Evet. Allah yolunu Peki. açık etsin. Allah utandırmasın. Gerçekten inşallah tutulur. Bizler de izleriz. Ben böyle gurur duyuyorum genç nesille. Böyle şeyleri adım attıkları için. Evet. Genç nesil hakikaten alttan çok hızlı, çok kuvvetli geliyor. Peki Hande Erçel ile Mert Ramazan Demir projesi başarılı olur mu? Onu konuşacağız arkadaşlar. Ve Afra Saraçoğlu'nun ismi Poyraz'la anılıyor ama Mert Ramazan Demir'in neden göğsünü gere gere gezeceği bir sevgilisi yok sence? Neden Mert Ramazan Demir'le hiçbir kız anılmıyor? Hadi bunu şimdi konuşalım ya. Aklıma geldi, merak ettim. Yani Mert Ramazan Demir çok kariyerli, çok başarılı, çok seviliyor. E, Yani bir fotoğraf paylaşılıyor Mert'le ilgili, bir dergi mesela çekimi, çıldırıyor insanlar Mert Evet. Ramazan Demir'i görünce. Ya hep aynı adam işte, Mert, bildiğiniz Mert, ama değişik bir resim geldi ya, düştü ya sosyal medyaya. Aman, hayranları nasıl mutlu oluyorlar, nasıl mutlu oluyorlar. Yani çocukla ilgili böyle çok büyük bir ilgi var etrafında. Şimdi böyle bir insanın hayatında yalnız olması, yani Afra Saraçoğlu'yla şu anda ayrılar. Bunu kabul etmek lazım. İleride ne olur bilemem. Peki Mert
Sevgili orucu mu tutuyor sence? Böyle bir şey mümkün mü? Ne Hayır diyorsun? değil. Bakın ben onun yorumunu da yapacaktım aslında. Siz bu konuyu atmadan önce. Dün mesela postları kaldırdı. Burada bir mesaj var. Bakın diyorsunuz ki hiç hayatında birisi yok. Hani kısasa kısas olmuş olsaydı Mert'in de hayatında birisi olurdu. Olmaması imkansız. Yani o kadar yakışıklı, o kadar başarılı, bu kadar göz bebeği, herkesin göz bebeği olan pırlanta gibi bir çocuğun, yani açık konuşmak gerekirse tabii ki hayatında mutlaka biri olmalı. Belki ona bir şans daha tanıyor. Belki ilişkilerin düzeleceğini düşünüyor. Belki bir umut. Belki yeşerecek bir fidan. Belki geçmişi unuttu. O postları kaldırdı, orada bir mesaj verdi. Her şey olabilir. Bakın ne diyorum, her şeyi zamana bırakıyorum. Ben zaten Poyraz Zafran'ın ilişkisine falan da inanmış değilim. Buna da tamamen hep söylüyorum, reklam. Çünkü öyle el ele kol kola görmedikten sonra hep yayınlarda söylüyorum. Böyle aşk kokan bir obje yakalamam lazım. O da olmadığı için belki Mert de benim gibi düşünebilir. Yani belki Mert de benim gibi düşünüyordur. Bu kadar insanların işte böyle bir ilişki var, böyle bir durum var, şurada görüldüler, burada görüldüler diye olayı coşkuyla anlatıp böyle ikisinin birbirine, ne yani, hem birbirine yakıştırıyorsunuz ikisini, Evet. sonra da seviniyor musunuz ayrıldıklarına? Ben çete soruyorum, bakın burada izleyicileri soruyorum. Nasıl oluyor bu? Arzucum hoş geldin. Canım benim, canım Arzucum. Arzu Canım benim. merhaba. Merhaba, adliyeden geldim diyor. Ay, Canımsın, canım arayacağım ben Arzu. sonrası. Arayacağım. Arzucuğum, Aklımda Bilal abi söyledi de bir diş ağrısıyla facia durumdayım. Bak makyajı bile yarım yamalak yaptım çıktım yani. canım Arzu arayacağım ben de canım. Geçmiş Arayacağım olsun. Arzucuğum seni. Yani Bilal abi, Mert Hı. Ramazan'ın bir defa, sen inanıyor musun öyle başarılı, öyle göz bebeği, yani şimdi ismini vermeyeceğim starlardan tut, bilmem nelerden tut, çocuğa aşıklar. Yani var, yani çocuğa hayranlık duyan bir kitle de var. Şimdi Mert eline sence alıp da sevgilisine gezdirecek ya da gidecek bir yer bulamaz mı? Ya da bir sevgilisi olamaz mı? İpek evime şahane bir hediye yollamış. Canım İpek diyor Arzu. İpek yapar. İpek, Ya canım İpek, benim, güle güle kullan. İpek yapar. İpek sürprizlerle dolu bir arkadaşımız ve Güle İpek'in güle İpek'in kullan. İpek'in pamuk kalbi vardır. İpek Can Bulat'ın kalbi pamuktur. Teşekkür Arzu, ederim Bilal abicim. Aynen öyle. Hepimiz pamuk kalpliyiz ki bir evet. aradayız. Anlatabiliyor muyum? Bakın bir Arzu da şey öyle. söyleyeceğim. Bu bir Arzu enerji da öyle. meselesidir. Siz Arzu de melek. pamuk Arzu kalplisiniz. melek. Ben, Onur, Arzu. Yani bu ekip böyle maalesef. Maalesef. Arzu da öyle. Onur'a bir şey diyemiyorum. Onur'a baksana köpek balıklarıyla falan yani. Onur beni çok şaşırtıyor. Onur köpek balığı yakaladı biliyor musun? Bak inan bana ciddi söylüyorum. Ama Yazdı bu da kendi yer, gir merak etme. postlarına gir. Postlarına gir aşağı in biraz. Üçüncü sıraya. Göreceksin şaşıracaksın. Ben paylaştım story'de. Köpek balığı yakaladı. Onur Şimdi de evet bizim ararsın, Onur. der ki rakıyla balık yapıyorum, köpek balığını kızartıyorum der. Onur Yok bu. yapmaz Onu da yapmaz. terbiye eder. Emin ol. Bak Yapmaz bir ya. onu parçalar Yapmaz. öldürürdü. Demek ki Yapmaz ya. nasıl bir enerjiye sahip ki anca o kadar hasar verdi çocuğa. Yapmaz. Evet Çağan Efe Ak yıkılıyor. Yıkılıyor. Magazin yıkılıyor. Çağan Efe Ak daha 17 dizisinin başrol oyuncularından biri. Aras karakteri ve o kadar çok sevildi ki 5. bölüm milyonlarca hayranı oluştu çocuğun. Çağan Efe Ak kendisiyle bir röportaj yapıldı arkadaşlar. Aşka bakışını anlattı röportajda. 19 yaşında ama kızlar peşinde pervane. Yahu ah kızlar siz yok musunuz siz? Çağan Efe Ak röportajında aşkla ilgili olarak neler söylüyor? Şimdi onu biraz sonra konuşacağız arkadaşlar. 6 Haziran 2007 doğumlu ya. İkizler Daha Burcu. 19 İkizler Burcu yaşında. çok Ne sosyaldir. Oo, çok ilgi ne çekmesini sever. ne burcu? İkizler Burcu'dur. İlgi çekmeyi sever. Çok sosyaldir. İnanılmaz zekidir. Herkesi altıncı hissi ve psikik güçleri kuvvetli olan ikizler hayatında hep başarılı olmuştur. Ben hiç mutsuz ya da sıkıntılı bir ikizler görmedim. Yani ikizlerse 19 yaşında gördüm, çok yakışıklı.
Çok temiz yüzlü. Teşekkür ederim Caner'cim. Çok temiz yüzlü. Birçok şeye çağrılmış, denemeye çağrılmış Çağan Efe Ak ve şimdi röportajdan Hakan Gence yaptı kendisiyle röportajı. Röportajdan okuyayım. Bu gençlik dizisi daha 17'nin genç yıldızı. E, Hatta onu Çağatay Ulusoy'a benzettiler. Ünlü meslektaşlarına benzetilmesiyle ilgili olarak bu aralar beni çok benzetiyorlar. Ben de kendimi aslında biraz benzetiyorum. Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli abi örnek aldığım oyuncular. Defalarca reddedildiğim deneme çekimlerine rağmen pes etmedim diyor. Reddedildim, yenisine gittim diyor deneme çekimlerine. Sektöre çok erken girdim. Çalışmayı ve disiplini öğrendim. Oyunculuğun içten içe beni çok olgunlaştırdığını düşünüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Şu ana kadar hiç olmazsa diye düşünmedim. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ve yapacağım diyor. Kariyerime odaklandım. Aşktan konu açıldığında ise aşk benim hayatımda kariyerimin ve alemin gerisinde duruyor diyor. Ama aşka da artık 19 yaş, yani tamam, artık bir delikanlının olmaya başladığı yaş. Yani Yani tabii kızlarla geç mi çıkmaya kalmış başlayamaz yani? mı? Çıkmaya Ya geç başlayamaz mi mı? kalmış? He? Geç bile kalmış Bilal abicim. 19 yaşında o kadar yakışıklı bir çocuğun. 15-16 yaşında artık çok erken blue çağına giriyor gençler. Yaşamıştır o mutlaka bir aşk. Ama baktı ki kariyeri yakaladı. İşte burada zeka devreye girdi. Bu çocuğu çok takdir ediyorum. İnanılmaz başarılı olacak. Allah onun da yolunu açık etsin. Bak yeni yeni isimler duyuyoruz. Yeni yeni gençler var. Allah bunlara gerçekten öyle güzel yollar açsın ki hepsi Mert Ramazan Demir gibi olsun. Arzu Altıntaş diyor ki o kadar üzülmüştüm ki diyor, biraz tatsızlık yaşadı. Resepsiyon dedi ki kargonuz var. Ay canım benim Arzucum. Sana layık değil ama güle güle kullan aşkım benim. Canımsın benim sağ ol. Sen mutlu ol yeter ki. Geçecek bunlar da geçecek. Çok büyük bir retro var canım. Baş ağrım, diş ağrım. Her yerim ağrıyor inan. Bak farkındaysan makyaj bile yapmadım. Fark etmişsindir. İnan sen de etkilendin bundan. Geçecek. Merak etme geçecek. Bunlar bizim imtihanlarımız, insanlara olan güvenimiz, işte ne bileyim hayatımızda hemen çarçabuk birilerini almamız, dost yapmamız, arkadaş yapmamız hepsi geçecek canım benim. Çok geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın sana. Onur da aradı beni diyor Arzu. Onur Akay da aramış Arzu'yu. Onur Akay sana şarkı da söylemiştir. Onur bazen aradığında söylüyor, biliyorsunuz. Hepimize söylüyor teker teker Onur. Bugün bana Bana da söyledi, söylüyor, bana da. söyledi değil mi? Bugün de bana söyledi yine. Bana söyledi bugün. Sanat müziği söylüyor bana ama onun arama saatleri çok enteresan. Tam bana uygun. Hiç böyle insanların ayakta olmadığı saatler. Bir şarkılar söylüyor bana. Bir sanat müzikleri. Allah'ım inanamazsın. Geçen gün yayında da söyledi ya. Merhaba. Ha, şöyle koy kardeşim. Teşekkür ederim. Rica ederim, iyi günler. İyi günler. Migros geldi bu arada. Peki yazlıklarda böyle oluyor biliyorsun. Niye çıkmıyor musun dışarıya mesela Bilal abicim? Gidip almıyor musunuz dışarıdan, marketten? Yayın var. Nasıl gideyim? Hayır, Yayında şimdi az bir ama süre ya yayın aklıma, öncesi. aklıma geldi ama yayında az bir süre kala geldi. O hızlı getiren uygulamalar var ya, onlardan birinden istedim. Ne güzel. Evet. Peki şimdi Onur Akay'dan bahsediyorduk. Evet, Arzu Caner söyledi. Üçlü yayın yapın dedi moderatörümüz Caner. Sen, ben, Onur, Arzu dörtlü oluyoruz. Dörtlü yayın oluyor mu, dörtlü yayın YouTube'da? Aslında Bilal abi bir gün yapabilirsin. Tabii ki oluyor. Olmaz olur mu? Dörde bölüyorsun ekranı. Dördümüz birden yayın yapabiliriz. Üçlüyü biliyorum, dörtlü olursa yaparım. Yapalım peki. Aslında en Yapalım. önemlisi o. Dördümüz yapalım. Yapalım, Ay, Arzu da yapalım dedi. tabii tabii. Katılım da çok olur. Çok da zevkli olur. Evet, Arzu da yapalım dedi. Peki arkadaşlar, şimdi Genelde Uğur 35. Ablamız kim demiş? Öner tanıtır size kim olduğumu. evet, ünlü astrolog Dedim diyor. İpek Canbulat
İpek Bilal Canbulat'la abi ben diyor dörtlü demedim diyor Caner. Üçlü dedim diyor. üçlü mü dedim diyor. Kimlerle Ha, Caner? acaba dörtlü olmuyor mu bilmiyorum. Buse'cim merhaba hoş geldin. Süreyya Diker özel abonem Arzu Hanım çok geçmiş olsun. Sağlık diliyorum diyor. Arzucum Süreyya Hanım sana geçmiş olsun diyor. Süreyya Hanım teşekkür ederiz. Acun Ilıcalı'nın Hull City takımı biliyorsunuz Premier Lig'e yükseldi. Yani İngiltere'de Türkiye'deki Süper Lig'in karşılığı olan en kaliteli, en birinci lige yükseldi İngiltere'de ve Acun Ilıcalı hayatının en mutlu günlerini yaşıyor bu nedenle. Kendisiyle de çeşitli dergiler, gazeteler röportajlar yapıyorlar Acun Ilıcalı ile. Onunla yapılan yeni bir röportaj var. Şimdi şu notlarımın arasına bakıyorum. Evet. In Business dergisi var, ekonomi. Turkuaz Medya'nın ekonomi dergisi. Oraya konuştu Acun Ilıcalı. Karşımdaki hanımefendinin de okuldan arkadaşı İpek Hanım'ın da lisede aynı sıralarda okudular. E, Hull City'yi Premier Lig'e taşıyan Acun Ilıcalı hayatta en gurur duyduğum başarım budur diyor. 20 milyon sterlini aldığı kulübü 4 yılın sonunda Premier Ligi taşıyan 20 milyon sterlini aldı. Şimdi değeri arkadaşlar e, birkaç milyar sterlin oldu Premier Lig'e taşıdığı için. Yani şu anda belki 700-800 milyon sterlindir ama Premier Lig'de biraz başarılı olsun. Biraz, çok fazla değil. 1 milyarın üstüne çıkar değeri. Hele bir de Şampiyonlar Ligi'ne falan katılırsa 2-3 milyar lige sterline çıkar. Dünyada en çok izlenen futbol ligi Premier Lig. Oranın ilk Türk kulüp patronu oldu. Şimdiki hedefim diyor önce Avrupa Kupası'na sonra da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek takımımla. Medya sektöründeki yatırımları hakkında da konuşuyor. Acun Medya'nın uluslararası düzeydeki başarısını daha çok ülkeye yaymak istiyorum diyor. Ve TV8'i bir yıl içinde halka açmayı planladığını söylüyor. TV8'i halka açarsa paraya para demez. Senin arkadaşın ne diyorsun? Çok Benim başarılı. arkadaşım yani Kadıköy Anadolu Lisesi'nden benden büyüktür o 2-3 yaş. Akıllı bir çocuktu, çok zekiydi. Gerçekten Allah onu aslında bu yollara getirdi. Bence çok başarılı olabilir, halka açabilir, açılsın. TV8'in bir de biliyorsun international var, yurt dışı. Ha, var var Bence evet, çok güzel olur. Çok güzel var. olur. Var. Mesela Meksika televizyonunu Meksika'da bir televizyonu dördüncülükten ikinciliğe taşıdı reytinglerde. Kendi programlarını kendi dizayn ediyor. O televizyonun yönetimini Acun Ilıcalı'nın ekibi yapıyor Meksika'da. O kadar başarılı oldu. İşte Macaristan'da keza yine öyle. Romanya'da öyle, Yunanistan'da öyle. Yurt dışında 8-9 ülkede televizyonları o domine ediyor Acun Ilıcalı. Adamda müthiş bir zeka var. Televizyon Var, yayıncılığı. kültürü var, okumuş, tahsilli, akıllı. Nereden, nerelerden neyi çıkaracağını çok iyi biliyor. Acun çok Çok, başarılı bir işinde. çok. Dünyanın sayılı gerçekten sayılı şeylerinden. Mesela bu Survivor'ı falan yapanlar var tabii. Dünyada başka yerlerde de var ama Acun'u da dünya herkes tanıyor. Önemli yani. Teşekkür Aynen ederim Ali. öyle. Aynen öyle. Hande Erçel El Türkiye dergisine kapak oldu ve oraya bir röportaj verdi. Fotoğraflar sosyal medyada yıkılıyor. Bodrum'da çekildi fotoğraflar ve videolar. Hande Erçel ne çalışkan kadın ya, ne hırslı kadın ya, ne prensip sahibi kadın ya. Hiç durmuyor ve şimdi Mert Ramazan Demir'le bir projesi olduğu konuşuluyor ama gizli tutuluyor. Fakat Araplar bunu öğrenmiş, Arap fanlar, Mert Ramazan Demir'in Arap fanları bunu sosyal medyada anlatıp duruyorlar. Hande Erçel'le Mert'in bir projesi var. Detaylı bilgisi olan bize yazsın diye. Sürekli olarak bu konunun üzerine gidiyorlar. Sence Mert'le Hande bir Var projede buluşursa Ha, bu başarılı kadar mı? olurlar mı? Az önce de sordunuz yayın başında ama chatte yazdılar tutmaz, olmaz dediler. Ben de bunu merak ettim. Neden olmaz diyorsunuz? Ben size sormak istiyorum. Niçin?
Fanlarını yazmışsınız. Neden olmaz? Mert Ramazan Demir, Hande Erçel'le niye olmasın? Önce ben de chat'e soruyorum. Siz bana sordunuz ama benim tabii fikrim niye olmasın ya? Olur yani. Olumsuz düşünerek olumsuzu çağırmanın da bir anlamı yok. Tutar yani bence. Niye tutmasın? Hande Erçel bir defa çok başarılı. Mert Ramazan bence ikisi de number one isim. Bence tutar be Bilal abi. Tutmaması imkansız. Bak şey de yazıyor. Tutar diyor. Kim? Mehmet bizim Caner olur olur Hacı diyor. nerede? Evet. Yaylacı. Hande'de oyunculuk yok demiş. Hande'nin oyunculuğu tutmuyor demiş Gülseren Başdoğan. Hande çok donuk oyunculuğu. Yani şimdi bazen evet doğru söylüyorsunuz ama bazı rollerde donuk rollerdir. Belki gerçek hayatta öyle değildir. Rollerini donuk veriyorlardır. Onu da bilemeyiz biz. Bakın ne diyoruz? Dizilerde donuk diyoruz. Demek ki dizilerde donukluğu söylüyorlar. O yüzden. Teşekkür ederim. Sağ olun. İpek Hanım çok güzelsiniz. Siz katılın. Nereye katılayım? Keşke öyle bir dizilerde oynasaydık ama yaşımız geçti artık. Aşk olsun, olur mu öyle şey? Niye yaşın geçsin ya? Dur bakalım. Yıllar Yani önce, senin evet, yıllar önce bir arkadaşım gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Müjdat Gezen'in davetlisi olarak bir akşam oraya gittiğimizde Müjdat Gezen de söyledi. Gel dedi bana dedi kayıt ol. Sen dedi bu işi çok iyi yaparsın. Çok iyi bir tiyatrocu olabilirsin dedi. Keşke bilseydim 30 sene önce giderdim. Çok da sever Müjdat Bey beni. Teknesinde hep söylerdi. Ya İpek harcanıyorsun yapma ya. Niye bir Demet Akbağ olmazsın sen derdi. tabii daha iyisi de olabilirdi. Hande Erçel'in bu kapak fotoğrafı, özellikle gözlerini çok beğeniyorlar. Buradaki bakışlarını çok beğeniyorlar. Hande Erçel'in bunun gibi pek çok fotoğraf var dergide, dergi röportajında. El dergisi Temmuz sayısı. Kendisini yüksek sesle anlatma ihtiyacı hissetmeyen bir ünlü Hande Erçel. Hakikaten öyle. Ya o konuşmuyor, başkaları konuşuyor onun yerine. Hayranları konuşuyor. İşte yaptığı iş konuşuyor. Başarılı olursa oluyor, olmazsa yine konuşmuyor. Bence de Başardı. olur Taner. Ben de aynı fikirdeyim. Herkes kendi fikrini söyledi ama bence de olur. Hande'nin dizideki rolleri öyle soğuk. Hande normalde öyle bir kız değilmiş. Evet. Hande yaptıkları kadar kırılganlıklarının da görünür olmasına izin veren bir isim. Hakikaten öyle. Yani kırılganlığını da Hande Erçel'in anlıyoruz biz. Röportajlarından anlıyoruz. İşte sorulara cevap verirkenki tavrından, mimiklerinden anlıyoruz, duruşundan anlıyoruz, ortadan kayboluşundan anlıyoruz. Zeki ve prensipli bir insan Hande Erçel. Bilmiyorum sen nasıl buluyorsun bu Ben anlamda? Hande Erçel'i her zaman çok severim, çok beğenirim. Tarzı değişiktir. Herkesten farklıdır. Çok Evet, daha farklı. Handeleri öyledir ama. Bak şimdi dikkat et, isim analizleri yapardım ben danışanlarıma. Hande evet, ismiyle olanlar gelirlerdi. Handeler çok farklı. Bak mesela bak o da değişik bir tarz. Çok değişik bir figür. Hiç kimsede olmayan imaj, hiç kimsede olmayan kıyafetler, tarz, değişik bir kitleye hitap etmek. Hande Erçel de onun gibi. Dikkat edin Hande Erçel'in de kıyafetleri enteresan. En son hatırlasanız da bundan 1,5-2 ay önce konuştuk kıyafetlerini. Bazıları eleştirdi, bazıları çok beğendi. Ben de eleştirdim. Ay olmuş o ayakkabı falan diye. Ama Hande Erçel'i ben çok değişik buluyorum. Çok farklı. Çizgisini de hiçbir zaman bozmadı. Onunla ilgili de kötü bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. evet. Niye oyunculukta diye soruyor mesela Gülseren. Pınar Deniz ve Afra gibi üstüne koymadı diyor. Gülseren, bu biraz projeyle de ilgili ya. Mesela bu kızın oynadığı son iki projenin, ulusalda oynadığı son iki projenin senaryoları kötüydü. Hakikaten kötüydü. O savcı mıydı? Savcıydı galiba. Bir o, bir de başka bir tane daha dizide oynadı. Senaryolar, bir Kore uyarlaması vardı mesela. Berbat uyarlamaydı. Çok kötüydü. Orijinali dünyada sevildi ama peki şimdi Hande Erçel'le ilgili, evet, çok zeki. Zeki olmak başka, akıllı olmak başka. Zeki olmak olayları çok çabuk kavrayıp harika bir şekilde yorumlayabilmek, değerlendirebilmek, görebilmek, detayları yakalayabilmek. Akıllı olmak ise bana göre bence uygulama sırasındaki başarı, uygulamadaki uygulamadaki ustalık, yani konuları uygularken.
yöntemleri doğru seçmek, hedefe kilitlenip hedefe başarıyla yürümek ve varmak. Diyor ki Hande Erçel, bu arada 32 milyon takipçiye ulaştı bugün itibariyle Instagram'da. Türkiye'de bir rekor. Hayallerim her zaman yaşadığım hayattan daha büyüktü diyor Hande Erçel. Pek çok genç kız için bu böyledir değil mi? Pek çok çocuk için böyledir. Tekrar söyleyeyim. Hayallerim her zaman yaşadığım hayattan daha büyüktü. Bu yüzden onları küçültmek yerine o yükü taşıyan bir kişi olmayı seçtim. Hayal kurmak bir an ama o hayali taşımak emek ve sabır gerektiriyor. Hayal kurmak bir an ama onu taşımak emek ve sabır gerektiriyor. Ne diyorsun? Aynı Doğru zamanda söylüyor. psikolog. Hande Erçel bir yay burcu kadını. Yani Evet, böyle ateşli, bir şeye karar verdi mi yapar. Çok istikrarlı, bir o kadar da bazı konularda çok da ciddi. İlişkilerinde de öyle. İş hayatında da olumsuz gider herhangi bir şey olduğunda hiç arkasına bakmadan döner gider. Yani yapımcı falan umurunda olmaz onun. Sözleşmeydi falan o da umurunda olmaz. Bakın çünkü yaya terazi çok dik kafalı. Aynı zamanda yani bunu da söylemekle doğru söylemiş. Bir takım insanlar hayalleriyle yaşarlar. Şimdi Caner yazmış alttan, Caner'cim diyor ki o diyor özel hayatıyla kaybetti. Yani özel hayatında ama bak biraz duruldu, farkında mısınız Hande? Hande eski Hande değil. O eski böyle çılgınlıkları uç noktalarda olması yok. Tamamıyla şu anda işe odaklandı. O yüzden dolayı ben evet Hande Yay. Niye şaşırdınız? Ne oldu? Hande Yay burcu. Yaya terazi. Yükselende terazi. Bütün dizi oyuncularının, bütün sanat camiasındaki herkesin burçlarını bilirim ben. Hepsinde doğum haritaları elimdedir. Olmayanları da zaten çıkarıp size sunuyorum. Bizi ilgilendirenleri size anlatıyorum. Ama Hande çok başarılı bir kız. Bence olur yani. Çok da başarılı olurlar. Öyle düşünüyorum. evet, Hande Erçel'le ilgili senin görüşlerin. Ben yay kadınlarını genellikle hakikaten iş aleminde falan çok başarılı olduklarını Çok, düşünüyorum. çok. Hem hırslı olurlar hem prensipli hem ne yapacaklarını bilirler. Yani Kuralları vardır yay kadınının. evet, Diyorum ya ateş burcudur o. Bak bir şey söyleyeceğim Bilal abi. Beğenmediği bir noktada, istemediği bir noktada ansızın arkasını bırakır ve gider. Yani bir de öyle huyları da vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani Hande çok başka yollarda bir kız. Onu eleştirmesinler. Ya eleştirecek o kadar çok insan var ki bence artık başarıları eleştirmeyin. Gerçekten başarılar var çıkmış piyasaya. İki tane işte dudak şişirmiş, işte botoks yaptırmış bilmem ne. Çıkmış işte dizi oyuncusuyum diyor vesaire filan. Bir iki tane de yapımcı buluyor. Onlarla birlikte dizilere giriyorlar ama ben aynı fikirde değilim. Yani Hande çok başka bir kız. Hiçbir zaman unutulmayacak. Her zaman çizgisini koruyan çok da böyle beğeniyorum ve çok da seviyorum Hande'yi. yani Angelina Jolie hepimizin beğendiği bir oyuncu, bir star. Eski kocası kalbini o kadar kırdı ki onun, Brad Pitt. Aşka küstü, 10 yıldır kimseyle sevgili değilim, kimseyle sevgili olmadım dedi geçen gün verdiği röportajda. Hollywood şok oldu. Hayranları da yani şaşırdı. Hani hayranları onu yakından takip ediyorlar. Olsa biliriz filan diyorlar ama tabii ki gizli kapaklı. Yani arada bir sevgili yapsa 3 ay sürse farkına varmayabilir hayranlar da. Yine de insanlar yakından takip ettikleri halde şok oldular. Bu kadar güzel, bu kadar karizma bir kadın nasıl 10 yıl yalnız kalır diye. Küsmeyle giden evlilikle giden ilişkiyle ilgili olarak kadın yıkıldığı zaman, hayal kırıklığına uğradığı zaman bir başkasına kalbini açmaya korkar mı, ürker mi ya? Dün Hayır buna benzer bir ürkmez. konu konuştuk ama Hayır ürkmez Bilal abi. Daha ziyade kalbi kırıldığı zaman ve bir daha olmayacağını anladığı an zaten kadın soğuk savaşçıdır. Eğer evet, kırıldığında, aldatıldığında, herhangi bir yanlışı gördüğünde bir daha da eskisi gibi hiçbir şeyin olmayacağını kendi de bilir, partneri de onun farkındadır. O yuvayı tekrar bir araya getirebilmek o kadar zor ve o kadar imkansız bir şeydir ki. Bu nasıl bir şeydir biliyor musun? Yani o
Bunun çok böyle danışanlarım var benim. Anlatıyorlar, hatta ağlayarak anlatıyorlar. Bu aldatılmak ölüm kadar, ölümden beter bir acı. Dolayısıyla kadınların, güçlü kadınların çok çabuk bu travmayı atlattığını biliyorum. Yani bu travma atlatılır. Evet, kalbini yeni birini açabilir. Neden açamasın ki? Zaten eğer o kalbini açamıyorsa ve o kalbi kapalıysa, o aldatılan partneriyle birlikte olduğunda, o zaman bu hayatta hiçbir zaman muvaffak olamıyor demektir. Tabii ki o kalbinde bir zamanı vardır. Mutlaka birini açar kalbine. Öyle bir şey olabilir mi? O zaman herkes bizi kıran partnerlerimizle bizi kırsınlar, bize ihanet etsinler, bizi yerden yere vursunlar, manipüle etsinler, aldatsınlar, her türlü pisliği yapsınlar. Bizim kalbimiz orada açık kalacak. Ya kadın çok sessiz, soğuk savaşçıdır. Anlatabiliyor muyum? Hiç Kadın anlamazsın. Bak, bir erkek olarak sana söylüyorum. Kadın nasıldır biliyor musun? Sinsidir. Ansızın ne yapacağını bilemezsin. Zaten bir gün böyle hiç tartışmadan, kavga etmeden sırtını dönüp gidiyorsa, işte orada zaten anla. Angelina Jolie de biraz yaralı bir kadın. Sana söyleyeyim. ya Yaralı. 2016'da ayrılan ünlü aşıklar boşanma davalarını ancak geçen sene sonlandırabildiler ve Fransa'daki mülkleri için verdikleri hukuk savaşı devam ediyor. Daha bitmedi. Düşünebiliyor musun? Brad Pitt'le Fransa'daki ortak almışlar demek ki oradaki mülklerini. Hala mahkeme devam ediyor. Kim ne kadar pay alacak kavgası. Ya böyle bu kadar da çok para içinde yüzen insanlar ve bunlar Ne dünya. kadar güzel başlıyor değil mi aşklar? Ama sonları ne kadar hüsran ve ne kadar çirkinliklerle bitiyor. Hemen Bravo. olay maddiyata dönüşüyor. Bakın, her ayrılıkta bunu da analiz ettim. Bununla ilgili de bir kitap yazacaktım da artık zamanım vermedi o zamanlar, o dönem. Bir ilişki başlarken harika başlıyor. Büyük bir frekansla, çok büyük bir aşkla. Ama çok enteresan. Ayrıldığında insanlar gerçek karakterini gösteriyorlar. Zaten bir insanın, bir erkeğin ya da bir kadının karakterini öğrenmek istiyorsan onu ayrıldığında bakacaksın. Sana ayrılırken nasıl davranıyor? Ne yapıyor? Hakaret mi ediyor? Manipüle mi ediyor? Ayrılırkenki tavrı sana o erkeğin zaten kalitesini, notunu, kredisini verir, gösterir yani. Bence bu iş biter yakın bir zamanda ama boşa geçen bir zaman dilimi diyorum. Keşke Brad Pitt'le birlikte olmasaydı. Bence boşa geçen bir zamandı. Ben açık konuşuyorum. Boşa geçen bir zaman. Şimdi ikisine de sorsanız her ikisi de pişmanlık duyar. Ama bazı insanlar vardır, ha bu bir tecrübedir der. Bazı insanlar ser verir, sır vermez. Karda yürür, izini etmez. Değişik insan karakterleri mevcut. Ama bana kalsa bir İpek olarak böyle bir şeyi yaşamak yerine yaşamamayı tercih ederdim. Böyle bir insanla. Onun Brad Pitt olmasını ne yapayım? Güzellik de gelip geçici, para da gelip geçici, şan, şöhret hepsi gelip geçici kardeşim. Fiziksel bir yaşımız var. Geldik ve gidiyoruz, misafiriz yani. Brad Pitt evliydi. Bunlar film setinde tanıştıklarında. Biliyorum, biliyorum. Yuva Jennifer, yıkanın da yuvası olmaz. Parantez. Jennifer Aniston'la evliydi ve boşandı Brad Pitt. Bununla sevgili olduktan sonra ve sonra da evlendiler. Onun da çok etkisi olmuştur, değil mi? Karma denen Çok olay. örnekleri var. Şu an söylemek istemiyorum çünkü bütün bizi Türkiye takip ediyor ve özellikle siz bütün sanat camiası takip ediyor. Vereceğim isimler de sanat camiasının içerisinden de, ama vermeyeceğim. Halk da bunları biliyor zaten. Hiçbir zaman, bakın unutmayın, yuva yıkanın ve bu yuvaya yıkmaya yeltenenin hiçbir zaman yuvası olmaz. Buna emin olun. Gerçekten bunlar yaşanmış şeyler. Bakın, sen bir insanın yuvasına gidersin. Önce sana arkadaş olarak gelir, başlar olaylar. Önce işte şikayetini anlatır partnerinin, ya karısının ya kocasının. Bir arada arkadaş olursunuz. O arkadaşlıkla başlayan bağ bir anda duygusallığa dönüşür. Sonra bir bakmışsın ki arkadaşının kocası, arkadaşının karısı, al sana bir ihanet. Ne olur? Evlen, zaten böyleleri de var. İnanır mısın Bilal abi? Evlenenler de var. Vardı Evet. ya, kimdi ya, o bir ismini unuttum. İki kardeş, kız kardeş eniştesiyle evlendi ya, enişteci. Var. Neşe Karaböcek Bunu karısı, kız normalleştiriyorlar. kardeşi. Bu normal bir şey değil. Evlendi diye bu olayı normalleştiremezsiniz kardeşim. Yani evlilik cüzdanını aldı, devlet boyunluğunu onayladı diye bunu normalleştiremezsiniz. Böyle bir şey yok. O halde Bu nasıl bir değer ya? İnsan eniştesiyle evlenir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Fahri Evcen eve hiçbir kadını almıyor. Hiçbir arkadaşını Helal almıyor. olsun. Akrabası da olsa almıyor. Bunun için değil mi? Çok da Doğru güzel yapıyor değil mi? yapıyor. Hiç kadın misafir sokmuyor eve. Tamam, çok güzel yapıyor. Demek ki yarası var. Demek ki canı acımış. Demek ki bir şey görmüş. Kendinden de olabilir bu, bir başkasından da olabilir Bilal abi. İlla kendi hayatından bir nokta olması gerekmiyor. Yani bunu başkalarının hayatından da görebiliyoruz, duyabiliyoruz, yaşayabiliyoruz. Ben de neler görüyorum biliyor musun? Neler görüyorum. Çok güzel yapıyor. Fahriye'yi ben ayakta alkışlarım. Gerçekten çok güzel yapıyor. Çünkü evet enişte diyor. Evet Caner'cim aynen öyle. O kadar çok enişteci var ki. Enişte diyor adamın koynunu alıyor, yatağını alıyor. Aman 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 Bu nasıl aman. bir ilişkilik kardeşim? Bu nasıl bir ilişki? Bu Aman nasıl bir evlerden uzak. Tabii Evlerden uzak. evlilikten uzak. Var öyle tipler. O yüzden ben baktığım zaman etrafa bu tarz kadınların hiçbir zaman mutlu olmadığını görüyorum. Yuva yıkanın çocuklar yuvası olmaz. O çocukların, o eşin gözyaşlarını kul bilmezse Allah bilir biliyor musunuz? Yaradan Rabbim zaten bunu görüyor. Gerekli olan cezayı da veriyor. Bu kadar basit. İki taraf da mutlu olamıyor işin tuhafı. Ama Evet. aldatılan kadın mutlu oluyor. Elif haklısın. Elif Yaylacı diyor ki Afra'nın resmini Poyraz beğenmiyor. Hiçbir resmini, hiçbir fotoğrafını, postunu beğenmiyor Poyraz Afra Saraçoğlu'nun. Bu da ayrılık dedikodularını kuvvetlendiriyor. Acaba ayrıldılar mı? İpek'e kalırsa hiçbir zaman Öyle bir onlar şey yok. sevgili değillerdi diyor zaten İpek. Elif öyle diyor İpek. Hiçbir zaman sevgili olmadılar. Sadece ısınma turlarıydı. Merak ediyorlardı birbirlerini. Arkadaşça takılıyorlardı. Evet, Ee, evet, İpek'in aynen öyle. fikri de İpek'in fikri de öyleydi. Peki şimdi Zaten duyarsınız bir buçuk ay içerisinde Kızılca kıyameti. Hiçbir zaman yanılmadım ben. O işten ne bir evlilik olur, o işten ne bir şey çıkar. Çıkmaz. Çünkü bütün halk, bakın halk bizim Türk halkı değil, bütün dünyadaki insanlar bu iki çifte bütün enerjiyi yüklemişler. İki çift derken Afra ile Mert'e. Şimdi bunlar bu dağılmış bir enerjiyle birlikte ne kadar bir başkalarıyla mutlu olabilirler? Çünkü bizim beyinsel kuantum dediğimiz frekans dalgalarımız onlarda zaten mevcut. O yüzden hiç bakın duyarsınız yakında. İpek dedi dersiniz. İpek dedi diyoruz zaten her zaman. İpek de Ben İpek, birkaç yaşındayım ablacığım. 55 yaşındayım. ya Niye nazar sordun değdireceksin. annem? Tü Niye tü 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 sordun tü tü canım tü benim? tü tü tü. 42 Niye ne gösteriyor. oldu? Ben yaşımda gurur duyuyorum. Ne var bunda? Bak bir tane estetik de yok. Yaşımda gösteriyorum ayrıca. Böyle bir kompleksim hiçbir zaman olmadı ki. Ne olacak? Hiç kimse aynı yaşta kalmıyor ki Bilal abicim. Sizi de biliyoruz. Beni de biliyorlar. Hepimiz 20-30 sene önce çok gençtik. Teşekkür ederim Caner. Sağ ol, var ol, eksik olma. Lydia, we love you Lydia. Lydia burada, arkadaşımız Lydia, özel abonem Lydia burada. Peki, Mert Ramazan Demir bir röportaj vermişti arkadaşlar. Bir dergiye, yeni sayısına 6 ayda bir yayınlanan dergi. Şimdi o röportajın içinden iki cümle okuyacağım. Yaptığım işin nasıl karşılık bulduğunu elbette önemsiyorum diyor. Tabii bir oyuncu olarak önemser tabii. O merak ediyor. İnsanlar nasıl buluyorlar çalışmasını, rol yapmasını, oyunculuğunu, o işle ilgili. Bir de reytinglere nasıl yansıyor? Nasıl karşılık bulduğunu önemsiyorum. Ama kişisel olarak nasıl algılandığım konusunda aynı hassasiyette değilim. Umurumda değil diyor. Sonuçta herkes dünyaya kendi deneyimleri üzerinden bakıyor diyor. Doğal olarak herkesin algıladığı şey de farklı oluyor. Bunun üzerinde çok durmuyorum. Bu cümlelerle ilgili olarak bir kitap yazmaya başlasan, biraz eğitimin varsa, biraz görgün, kültürün olgunsan varsa bir kitap yazarsın. Öyle derin konuşmuş ki aslında 2-3 cümlede. Tekrar okuyorum. Yaptığım işin nasıl karşılık bulduğunu elbette önemsiyorum. Ama kişisel olarak nasıl algılandığım konusunda aynı hassasiyette değilim. Sonuçta herkes dünyaya kendi deneyimleri üzerinden bakıyor. Doğal olarak herkesin algıladığı şey de farklı oluyor. Bunun üzerinde çok durmuyorum. Katılıyor musun? Katılıyorum. Ben katılmıyorum. Neden? Söyle ne oldu? Neden? Sen söyle bakalım önce. Neden? Çünkü doğru bir tanedir. Doğru bir tane. Şimdi bir insan
Mesela Mert Ramazan Demir e, iyi bir insan mı? Öncelikle mesela bu özelliğiyle ilgili bir not vermek, bir değerlendirme yapmak gerekiyorsa iyi kalpli mi, iyi huylu mu, temiz bir aile çocuğu mu? Bunun Tartışılmaz tabii ki. bu tartışılmaz. Bunun aksini söyleyenler vardır ama sosyal medyada. Biz bunlara işte anti diyoruz, kirli insanlar diyoruz, kötü kalpliler diyoruz. Şimdi burada doğru bir tane tartışılmaz. Yani bu mesela Mert'in dediğini çürütüyor. Diyor ki Mert, sonuçta herkes dünyaya kendi deneyimleri üzerinden bakıyor. Doğal olarak herkesin algıladığı şey de farklı oluyor. Şimdi iyi insan mı? Herkesin algılaması gereken şey farklı olmaması lazım burada. Mert Ramazan Demir iyi niyetli mi? İşle ilgili, hayatla ilgili iyi niyetli bir insan mı? İyi niyetli olduğu şüphe götürmez. Art niyetli, kötü niyetli bir insan değil tanıdığımız Mert Ramazan Demir. Ama oyuncular içinde art niyetli var mıydı? Allah rahmet eylesin. Vefat etti. Vardı benim bildiğim. Çok eskiden vefat etti. Bildiğiniz isimleri düşünmeyin. Çok eskiden zamanının iyi bir oyuncusuydu ama kötü kalpliydi, art düşünceliydi, kötü bir insandı, dolandırıcı bir insandı. Herkes onun o özelliklerini bilmezdi mesela. Ama afişte gördükleri zaman ya yakışıklı bir insan ve iyi bir oyuncu diyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Mert Ramazan için böyle bir şey söyleyemezsin. E, iyi bir Diyemem ben. oyuncu, iyi bir insan, iyi düşünceli, kötü değil. Peki oyunculuğu nasıl? Tartışılacak şey burada devreye girebilir. İşte burada belki hani sonuçta herkes dünyaya kendi deneyimleri üzerinden bakıyor. Doğal olarak herkesin algıladığı şey de farklı oluyor. Fakat Mert'in oyunculuğunu da çok fazla kötü diyemezsin, tartışamazsın. İyi bir oyuncu. Anlatabiliyor muyum? Ben beğenmiyorum diyen olabilir. Olsun. Ama burada da genelleme yapamazsın. Sen ne düşünüyorsun? Benim fikrim bu. Ha, genelleme konusuna gelince insanları dış görüntüsüyle ya da dizideki rolleriyle yahut da aileleriyle yaftayı yapıştırıp yorumlayamazsın. Şöyledir böyledir diye. Ama bana eğer Mert Ramazan Demir'le alakalı soruyorsanız çok iyi bir aile çocuğu, çok iyi bir oyuncu ama maalesef bu ilişkiyi yönetemedi. Kızacaksınız şimdi bana. Bu ilişkiyi de tekrar Afra'yı kazanabilme gücüne sahipti. Yapabilirdi. Sevgide aşkta gurur olmaz be Mert. Gerçekten olmaz. Bunu yapmayacaktın. Onu tekrar kazanmaya çalışacaktın ama sen bunu başaramadın. Yani bu ne demek oluyor? İyi bir oyuncu, iyi bir karakter, iyi bir insan ama özel hayatında sevgili olarak yahut eş olarak ya da partner olarak bana kalırsa kazanmayı bilmeyen bir adam. Mert. Kızacak Caner, şimdi bana. Caner moderatörüm. Allah babana rahmet eylesin. Canım benim. Canım benim. Hiç canını sıkma. Hiç o konuları tekrar açıp da şey yapma. Canını sıkma canım benim. Allah rahmet eylesin. O zaman Caner öyle senin yaşanmış. çok. O Ben de zaman öyleyim öyle ama o zaman öyle yaşanmış. Rahmetlinin yaptıkları da onun yanında gitti diyelim. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet evet, olsun. keşke olmasaydı Canım, tabii. Şimdi Caner'i ben şu an çok iyi anlıyorum. Benim evet. babam da 85 yaşında ve bir asker kızıyım. Şiddetle büyüdüm ben de. Yani öyle böyle değil, bayağı bir. Ama bunun şimdi şeyini yapamam. O zamandı Caner. İnan babamı gördüğümde her zaman biraz da hafif demans hastası babam. Aynı zamanda prostat da kanseri. Allah rahmet Allah'ım eylesin. ne olursun diyorum, ben affettim onu diyorum, Allah'ım ne olursun diyorum yani. Sen diyorum ona diyorum sakın bunu hatırlatma. Bunun da hesabını sorma. O Allah yüzden sağlık versin babana. unut. Caner, Caner Allah rahmet eylesin. Allah Ee, rahmet eylesin. canını Rahmet sıkma. anlat Cuma günü. Evet. Demin söylediğin konuyu bir daha gelelim. Yani Afra'yı yönetemedi. Afra ile ilişkisini yönetemedi diyorsun. Ama bu da Evet. diyor ki Mert de diyor ki işte bu düşünceler benim umurumda değil diyor. Bak Mert'in o cümlesini tekrar okuyorum. Sonuçta herkes dünyaya kendi deneyimleri üzerinden bakıyor. Doğal olarak herkesin algıladığı şey de farklı oluyor. Bunun üzerinde çok durmuyorum. Neyin üzerinde? Kişisel olarak nasıl algılandığım konusunda aynı hassasiyette değilim diyor. Önemsemiyorum yani diyor. Bunu Hmm. önemsemiyorum diyor. Yani sen onun
özel yaşantısında hata yapmış olabileceğini, eksiklik yapmış olabileceğini düşünüyorsun. Başka insanlar da düşünüyor bunu, düşünüyor olabilir. Ama Mert diyor ki bu insanların bakışı, hayata bakışı öyledir. Benim farklı, onların farklı. İşte burada doğru bir tane diyemiyorsun. Şimdi burada bize göre mesela Afra ile Mert ilişkisi devam etmeli. Hatta evlenmeliler filan. Ama onlara göre hayata bakış öyle değil demek ki. Mert Afra'nın peşinden koşmadı. Afra Mert'in peşinden koşmadı. Kavuşmak için bir direnç, bir mücadele göstermediler. Demek ki onların hayata bakışı o, ama milyonlarca fanın hayata bakışı da onların birleşmesi yönünde. Fakat Yani bunu da saçma oluyor. bir başta ben istiyorum. Yani sizin buradan izleyicileriniz çoğu da çok istiyorlar. Ben ikisini birden ayıramam ki. Şimdi mesela alttan hanımefendi yazdı. Dedi ki neden hep böyle tüm suç? Elif Nurçetin yazmış. Hayır hayır, Mert de değil. Şimdi siz yanlış anlıyorsunuz. Mert bu ilişkiyi kazanabilirdi. Bakın, kadın nadide, dişi nadide bir çiçektir. Onu kaybetmek çok kolay bir şey. Ama kazanmak o kadar kolay ki. Anladınız mı? Bunu kazanabilirdi. Mert'te o potansiyel var, o akıl, o zeka, o şey var. Ama Afra'da işle yok. Yani Afra mesela çok işveli bir kız değil. Dolayısıyla yani soğuk bir karakter. Dikkat edin Afra'ya, soğuk bir karakter, donuk bir karakter. Ciddi, çizgisi yerinde. Ama şöyle söyleyeyim, biraz tabii Hande Erçel'e de benzetiyorum bazı ortak noktalarını. O yüzden az önce de zaten olabilir dedim. Yani dizide muvaffak olabilirler dedim. Ama Mert bu ilişkiyi sapasağlam tekrardan ele alıp kurtarabilirdi. Erkeğin elinde ilişkiyi kurtarmak, kadının elinde değil. Kadın ne yapsın ki zaten? Kadın zaten nadide diyorum ya, bir çiçek, kırılgandır yani. Ne yapabilirdi? Bak Vallahi birisi ben size bir şey söyleyeyim mi? Her an, her dakika, her saniye Afra'yla Mert'i bir yerde, bir objektifte, bunu da kayda alacağım ben zaten bu yayınıma, tarih saati olarak, bir yerde göreceksiniz. Zaman vermiyorum aa ama göreceksiniz. aa Evet, bak, Onur Akay da görecekler. aynı şeyi söyledi diyorlar. Bak, senden önce senin ne diyeceğini hissetti Türkay. Onur Akay da her an çıkabilirler dedi diyor. Aa Mert istemedi diyor. Afra toparlamaya yardımcı olacaktı diyor, güne Yok bakan. yok, bunlar barışacaklar. Öyle düşünüyorum ben. Mert'le uğraşacak. Küsselerse bile barışacaklar. Böyle bir şey düşünüyorum ben. Bir arkadaş da şöyle yazmış. Hı. Mert Ramazan Demir, e, onu benzersiz kılanın o endüstrideki, yani dizi piyasasındaki diğer tüm oyunculardan farklı olması diyor. Kendine özel kuralları var ve bu onu benzersiz kılıyor diyor. Kendisine odaklanmış ve başka hiçbir şeye, başkalarıyla kendisini kıyaslamaya falan hiç önem vermez. Ne şöhret ne de başarının baskılarını üzerine yüklemez. Hakikaten öyle ya. Dizi yayından kalktı. 2 gün sonra Cihangir'de motosiklete biniyor. Gazetecilerle, nasılsınız muhabirlerle ayaküstü sohbet ediyor. Gülüyor. Vatandaşlarla fotoğraf çektiriyor. Ben oyuncu biliyorum. Dizisi yayından kalkınca bunalıma giriyor. 15 gün kendini eve kapatıyor. Yani Mert çok rahat. Abi kova burcu Mert, normaldir yani. Hayatı çok ciddiye almaz ki kovalar. Tiye alır. Anladınız mı? Çok kova burcu erkeği öyledir. Özgürlükçüdür. Hiçbir şey kafaya takmaz, o üzülmez. Çok iyisini yapıyor. En güzelini yapıyor. Başkalarıyla kendisini kıyaslamaz. Ne şöhret ne de başarının baskısını üzerine yüklemez. Bir şey yapmak isterse yapar. Önemli olan onun istemesidir. Ve hazır olduğunu hissederse yapar. Kendisini güzel ifade eder ve her zaman rahat hisseder. Senin dediğin özelliklere çok örtüşüyor bu arkadaşın yazdığı. Demek kova böyle ha. Çok kovayı bana sor sen. Kaan'dan biliyorum ben. Kaan eşi oluyor. Evet, Serdar Ee, Ortaç, Kaan, ondan sonra Mehmet Ali Erbil, Ajda Pekkan. Yani çok böyle bende var onlar. Bunlar çok fazla hayatı ciddiye almayan tipler. Anlatabiliyor muyum? Ama içten içe duygusal, ama o duygularını da belli etmeyen tipler. Öyle söyleyeyim. Özgürlükçüdür. Böyle bir durum var. Tabii bunların doğum haritaları da önemli. Yani sadece burçlarla alakalı değil. Bunun doğum haritasına bakacaksın, gezegenlerine, geçişlerine, e,
ne zaman doğduğu, işte neler yaşıyor, bu önemli. Ama Mert'le alakalı, Mert takmaz. Bugün yayın kalkar, yarın Cihangir'e de gider, Avrupa'ya da gider. Ama o sadece gizliliği sever, biliyor musunuz? Kova burcunun en belirgin özelliği de budur. Onu da söyleyeyim hadi. Gizliliği sever. Diyorsunuz ya, niye konuları takıp da işte bir barda orada burada değil. Onlar gizliliği severler. Sonunda da yakalanırlar. Peki çok teşekkür ediyorum sevgili İpek. Ama bizim Yayın çok güzel. yayınımız, aman Allah. Neyse. Çok güzeldi. Çok güzeldi yayın. Ağzın bal yesin denir. Çok Sizin de güzel. aynı şekilde. Çok teşekkür ediyorum herkese. Güzel hafta sonları dileklerimi gönderiyorum hepinize. Bol bol denize girin, keyfinizi yapın. Hiçbir şeye kafanızı takmayın. Hayat o kadar kısa ki bir daha dünyaya gelmeyeceğiz. O yüzden hepinize önce sağlık, sonra huzur, mutluluk ve şans diliyorum. Kocaman öpüyorum hepinizi. Lidya özel abonem Afram hayran kitlesi için bir sürpriz hazırlıyor. Onur Akay söylemişti diyor. Peki Lidya, sana ve bütün dostlara, herkese çok selamlar. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Sevgilerimizle görüşmek üzere.